Lo vamos a volver a hacer, pero no se toca. Según la categoría, eso que tú traes ahí, no importa si vale 1000 pesos, vale 10 millones para ti. Lo que tú traes puesto es alta costura. Costoso. Bien, no se tocan, es runway. Vamos a volverlo a hacer. Listo. Bien, padre. Naomi 3, Naomi 4. Otra vez. Bachata, altura 1, 2, 3, 1, 4, 1, 4, 5, 1, altura 3. Siguiente batalla. Siguiente batalla. En la primera votación. Sí, en la segunda votación. Tú votaste otra vez por ella. Entonces se fue con ella. Ella. Mejor
Listo. Mientras recuerden, nosotros vamos a la siguiente batalla. Puesto. Empate, otra vez. DJ, para ahí. Lady. Camila 1. Permite. Bien, por ahí. Cachota. 1, Diego. Diego, tú quedas. Tú, Bala. American versus Europeo. Ya todas las europeas me las acabaron, me las acabaron. Listo. ¡Vamos, Cobra! Se fue un cigarrillo por mí. ¿Qué?
1. Altura 1. Se repite. Bien, ¿qué te digo? Balón 1, Azura 1, balón 2, Azura 2, 3, balón, 4, balón, 5, 6, balón 1. Cachota. Cobra. Tatiana 1, Tatiana 2, Tatiana 3, Tatiana 4, Tatiana 5, Tatiana 6. ¿Qué piensas? Bueno, si luego cuidas para que yo vaya. Ok, evaluar el RUNWAY anterior y esto. Porque quedaron empate 8 y llevó 9. Porque le dieron empate y por eso lo pusieron otra vez. No pueden quedar empate y sumaron Madre cobra 1. Somos 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ahí no estamos dando. Y 4 y 4. Madre cobra 1, Milón. WCB 1. Madre cobra 2. Neni. 2, 2. 3, 2. 4, 2. 5, 2. Madre cobra. Bien, amor. A ver, ¿quién falta por Runway? Ya, American versus Europeo. Bien. Ponte.
Valentino 1, Valentino 2. 3 como Ariel. Valentino, listo. 1, 1, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5. Entre los tres. Bien. Papel. Balón 1, Valentino 1, balón 2, balón 3, Valentino 2, 3, 3, 3, 4, 3, Valentino se queda. Tati. ¡Dura, Tati! DJ, Rodri. Valentino 1. Listo. Valentino 2, Valentino 3, Valentino 4. Tati 1, Valentino 5, Valentino 2. Valentino, Grand Prize. Dímelo.